Слишком тепло? Ошибка была далеко от моих тренировочных результатов. Дистанцию сейчас какую пробежал? Десятку? Как погода? Погода хорошая, отличная. Ветра нет. Перед тем, как пробежать, э, как-то слушал радио там по интернету. Я всегда одеваюсь одинаково. Оно. Но сегодня одинаково тепло получилось. Обычно я тренируюсь, когда холоднее. Обувь какая? Обувь Угина подходит. Да. Я не угадал, ты был прав. Чересчур на себя напялил. Да ты что? Хайа, Уолтер, когда үрдүт? Время атын билэр. Хаһынан үрдүт? Хаһынан кэлии? Десятка да. Десятка, ага. Ая, Василий Федорович, томмотун да? Тоҕон аҕай кэллим. Кыа хаҥарбат Французское телевидение. Оу. Аппаратура, видео, фотоаппарат. Төлөлээтилэр. Туга халлаан тымныы. Киһилиитэ тоҥор. Бу тимири туттахына өссө тоҥор. Киһи таплаҕа тоҥор. Ол да буоллар иэспитин толордубут. Интервью ылаттаатыбыт, сүүрүүлэри барарын саардыйан барытын уһуллубут. Ыалбыты-хоруппуту иһиттибит. Французскай коллегалар кытта кэпсэттин? Кэпсэтейм барыларын. Ол кимнээх? Ханнык туох телевидениены? Телевидение французтар кэлэн устаадьаллар. Үһүөлэр. Кинилэр дөссө условиялар бөҕө кинилэргэ. Таҥастара-хаптара халаас, видеокамералара, аппаратуралара барыта бүрүөһүннээх. Уонна бураанынан олоро сылдьаннар уһуллулар. Онно кинилэргэ бары условия барыта тэрилиннэ омуктар буолар. Олохтоох дьоннор хотя баарына.